podążaj za najmocniejszym podmuchem wiatru. Za 5 metrów omiń zwłoki pokonanego przeciwnika. Dojdź do kapliczki. Nie patrz za długo na płomień świec, bo będzie chciało ci się sikać. Wbiegnij na wzgórze i ukradnij z klatki kilka świerszczy. Przejdź kilka kroków w kierunku zachodnim. Przykucnij. Stwierdź, że to bez sensu. Wstań. Wyjmij katanę. Zamień ją na flet. Zagraj epicką solówkę dla okolicznej fauny i flory. Przebiegnij 5 metrów w kierunku wschodu. Zmęcz się, jakbyś przebiegł maraton. Przywołaj konia. Kopytkuj na złamanie karku. Ukradnij z pola parę kwiatów. Pościgaj się z przelatującymi ptakami. Skręć w kierunku głównej drogi. Zbocz z niej, aby zgubić się w lesie. Złóż wizytę mieszkańcom okolicznej osady. Podskocz wyżej od Nio. Zapoznaj wszystkich z wyglądem swojej katany. Zrób szybkie rachu-ciachu. Dla lepszego efektu wizualnego nie zapomnij o paru piruetach, blokach i efektownych cięciach. Zabierz przeciwnikom ich zapasy. Wkradnij się do czyjegoś domu. Pokręć się chwilę, bez sensu. Wyjdź przez taras. Podepcz ludziom uprawy rolne. Kieruj się w stronę zachodzącego słońca, chroniąc wzrok przed działaniem promieni UV. Na koniec stań na brzegu skały i zagraj kolejne epickie solo na flecie. Gratulacje! Dotarłeś do celu.